Tu motocicleta tiene un ruido extraño en la parte superior del motor, ya le han ajustado punterías y no se le quita. Quizá debas de revisar estos componentes. Quitamos la tapa superior del motor para poder revisar sus componentes, entre ellos los balancines o punterías, para ver si estaban bien calibrados. Vamos a tiempo la motocicleta para poder encontrar el tiempo muerto superior y de esta forma poder revisar. Pero nos encontramos con algo más importante. Los balancines estaban bien o las punterías estaban bien calibradas, pero en este caso notamos que la cadena de distribución tiene este juego excesivo. ¿Lo logran ver ahí? A la hora de jalar, esta cadena tiene el tensor y tiene este movimiento, lo cual indica de que ya estiró esta cadena, la cual hay que reemplazar. Y es bastante lo que se ha estirado, así que hay que reemplazarla. Aquí podemos notar que el tensor se encuentra puesto, sin embargo también hay fuga, la cual hay que reparar este asunto para que no quede así. Recuerda que cuando vas a revisar este tipo de componentes tienes que darte cuenta si hay fuga para poder solucionar este tema, aparte de revisar si este tensor también está trabajando de manera correcta. Vamos a retirar el tensor para poder diagnosticarlo y saber si se encuentra en buen estado todavía. Utilizamos esta mini matraca que tenemos nosotros, la cual nos gusta mucho porque cuenta con este cardán, el cual te permite hacer estos giros en lugares muy pequeños. Esta es una motocicleta Honda Cargo 150, la cual pues bueno, tiene este tipo de componentes y hay que tener mucha atención o prestar mucha atención a la hora de desarmar, hacerlo con mucho cuidado para no dañar otras piezas, otros componentes, no hacerlo con mucha fuerza, siempre con mucha delicadeza para hacer un trabajo exacto y a la hora de que vuelvas a armar y ya quieras instalar todas las cosas, no encuentres otra falla. Una vez retirados los tornillos, aquí debería de hacer el movimiento hacia afuera, pero parece que no. Así que vamos a retirarlo y vamos a diagnosticar si este tensor todavía sirve, si todavía está trabajando de manera óptima. ¿Cómo saber si un tensor aún funciona? Bueno, es muy fácil. En este orificio se encuentra un pequeño espacio donde puedes introducir un desarmador plano como este y vamos a contraer o retraer. Haciendo el movimiento introducimos el desarmador en ese espacio y hacemos que se retraiga lo que es el espacio o la pieza que sirve para hacer la tensión en la cadena. Una vez que llegamos al límite, apretamos un tantito y ahí se debe de quedar de esta forma, se debe quedar retraído el tensor. Si al hacer este movimiento que enroscas y haces el pequeño impulso para dejarlo tantito apretado, y no se queda así como en este espacio retraído o hacia adentro, significa que ese tensor ya no está trabajando de manera correcta. Ahora, para poderlo quitar, pues únicamente regresamos y aflojamos y nos cercioramos de que el tensor aún salga como debe de ser, y en este caso pues podemos apreciar de que el tensor está sucio, sí, porque hay fuga, pero sin embargo aún está trabajando de buena manera. Vamos a hacer esta prueba para revisar si realmente lo que es la cadena de distribución o el tensor o también lo que son las guías que hay por dentro ya están dañadas, las cuales también hay que revisar. Pero antes de ello vamos a hacer el ejemplo del tensor. Vamos a meter el dedo por aquí y vamos a empujar haciendo o simulando que es el tensor. Así que al presionar, la cadena de distribución ya no va a tener ese juego. Vamos a checarlo, lo estoy presionando y jalamos hacia arriba y sigue teniendo ese juego excesivo, el cual no debe de tener esta cadena de distribución, lo que indica que ya hay que reemplazarla. Para que se aprecie un poquito más en concreto cómo funciona el tensor entra en este espacio que está por aquí, que estoy señalando. Voy a tratar de hacer menos movimientos. El tensor entra aquí y empuja esta guía, la cual la guía, voy a mover por aquí, voy a tratar de hacerlo acá, la guía tensiona la cadena. Entonces, a la hora que entra el tensor por la parte inferior, empuja la cadena de distribución y hace que quede de la forma adecuada o correcta tensionada. Pero en este caso, a pesar de que se hace la tensión, la guía empuja la cadena y aún así queda con ese movimiento excesivo, lo cual marca que la cadena ya se estiró, por lo tanto hay que reemplazar también. Sin embargo, no está de más siempre revisar los valeros que traen los portabalancines, los cuales también en el caso de la Honda Cargo 150 traen esos valeritos. Hay que revisarlos, que no tengan movimiento excesivo y sobre todo que los balancines o punterías estén bien calibradas. ¿Cada cuánto hay que cambiar la cadena de distribución de una motocicleta?
motocicleta. Esto depende del uso que se le dé. Sin embargo, por regla está entre 35.000 y 40.000 kilómetros. No implica de que la cadena se tenga que cambiar en algunas ocasiones antes o que algunas motocicletas le pueda durar más de 50.000 kilómetros. Por lo tanto, hay que recordar que son máquinas y las máquinas tienen sus piezas un tiempo de vida útil, así que en algún momento hay que reemplazarlas. Y con esto ya lo sabes. ¡Listo! ¡Vámonos!